AK Parti Hatay Milletvekili Hacı Bayram Türkoğlu, referandum çalışmaları kapsamında Hatay'ın saygın demir çelik kuruluşlarından Tufan Şirketler grubunu ziyaret etti. Ziyarette Tufan Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Osman Tufan, idari kadro ve çalışanlarla öğle yemeği yedikten sonra bir konuşma yapan Milletvekili Türkoğlu, misafirperverliğinden dolayı başarılı iş adamı Osman Tufan'a teşekkür etti. 16 Nisan 2017 tarihinde yapılacak referandumda oylanacak anayasanın Türkiye'de hükümet yapısı, siyaset, idari şekillenme, ekonomi ve toplumsal yaşama getireceği kazanımlarını anlatan Hacı Bayram Türkoğlu, güçler ayrılığı ilkesinin korunduğu, istikrar ve güven veren bir iktidara olanak sağlayan bir anayasanın oylanacağını söyledi. Takvim olarak ve şu anda yaşadığımız süreç olarak çok önemli bir takvim. Belki de Türk siyasi tarihinde şüphesiz her seçimin kendi içinde ayrı bir önemi var. Ama bu seçim ülkemizin gelecekte hem siyasi istikrarı, hem ekonomik istikrarı, hem de istikbale koşar adım gidebilmesi açısından önemli. Bir defa şu anda oylayacağımız olan 16 Nisan sandık başına gittiğimizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini oylayacağız. Diyeceğiz ki ya mevcut vesayet anayasası yürürlükte kalsın, devam etsin. Veyahut da biz Türkiye'nin yeni çehresiyle, yeni yüzüyle tanışalım. Ülkeler arası yarışta yerimizi alalım. Dinamik bir yapıya kavuşalım diye vereceğimiz evet oylarıyla yeni anayasayı 16 Nisan'da millet iradesinin güçlü yansımasıyla kabul etmiş olacağız, değiştirmiş olacağız. Yeni anayasa gelmiş olacak. Bu yeni anayasa tabii ne getiriyor, ne götürüyor? Ben kısaca birkaç cümleyle onlardan bahsedecek olursam. Şimdi yeni anayasa bir defa muhalefetin de iddia ettiği gibi bir rejim değişikliği de. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 1923'te kuruldu. O gün bugün devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti inşallah ilelebette yaşayacak. Yapılmak istenen, değiştirilmek istenen hükümet sistemi modeli. Hükümet sistemi. Şimdi önce tabii ne yapıyorduk? Yine seçimlere gidiyorduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerini seçiyorduk. Başbakanımız içinden çıkıyordu. Başbakan yine milletvekillerinin arasından hükümet üyelerini, bakanları seçiyordu. Dolayısıyla yürütme ile yasama bazen iç içe giriyordu. Mesela biz yasama faaliyetlerinde kanun çıkartırken hükümet kanadından gelen genelde kanun teklifleri üzerinde yoğunluk ve ağırlıkta durarak onları genelde çıkartıyordu. Şimdi bu yeni anayasada Cumhurbaşkanlığı, bir sandıkta Cumhurbaşkanlığı oylayacağız, oy vereceğiz. Bir sandıkta da parlamenterleri seçeceğiz, milletvekilleri. Yani dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama organını seçmiş olacağız. Yani yasama faaliyeti ile yürütme faaliyeti tamamen birbirinden erkler olarak ayrılıyor. Çünkü yeni kurulacak hükümette, Cumhurbaşkanlığı kuracağı hükümette Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin arasından değil, konusunda uzmanlaşmış, liyakatli, ehliyetli kardeşlerden inşallah bir bakanlar kurulu oluşacak. Şimdi böyle olunca tabii diyelim ki Cumhurbaşkanı'nın yılda bir defa meclise kanun teklifi gönderme şansı var. O da ne zaman? İşte her yılın Ekim ayında. Bir önceki yılın kesinleşmiş bütçesiyle gelecek yılın taslak bütçesini meclise gönderiyor. Mecliste de biz onu komisyonlarda görüşüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nda, Bütçe Komisyonu'nda. Arkasından da genel kurulda oyluyoruz.
Onun dışında bütün kanun tekliflerini iddia edildiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi devre dışında kalmıyor. Daha çok, daha aktif görevine dönüyor, asıl görevine dönüyor, yasama faaliyetlerine dönüyor. Yani kanun tekliflerinin tamamı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce veriliyor. Yani bunu bilelim. Diyelim ki Cumhurbaşkanlığı kanun hükmünde kararname çıkardı. Olağanüstü hal ilan etti. Bu meclisin onayına tabi. Meclise geliyor. Meclis bunu kaldırmaya, uzatmaya, kısaltmaya yetkili. Bu bakımdan. Hani şimdi bazı iddia ediliyor ya, tek adamlık rejimi geliyor, tek adam diktası geliyor falan. Bir defa şunu ayırmak lazım. Yani eğer biz gerçekten millet iradesine inanıyorsak, her başımız dara geldiğinde milletin hakemliğine başvuruyorsak, milletin hakemliğine başvurduğumuz ortamda millet iradesinin yansımasıyla kararı ne olursa olsun, milletin verdiği karar ne olursa olsun başımızın tacıdır deyip kabullenmemiz lazım. Demokrasi kültürü de bunu gerektiriyor. Yani seçimle gelen millet iradesini arkasına almış, millet iradesiyle, milletin oylarıyla seçilmiş başımızın tacıdır. Olaya öyle baktığımız zaman demokrasiyi anlayış olarak kalıbına oturtmuş oluruz. Şimdi tabii bu seçimin yeni anayasa değişikliğiyle birlikte en önemli tarafı ülkenin artık bundan sonra hükümet krizlerine takılmayıp, hükümet krizleri olmayıp istikrarlı hükümetlerin gelecek olması. Ve 5 yılda bir seçimlerin tekrarlanması. 5 yılda bir önümüze 2 sandık geliyor. Birinde Cumhurbaşkanımızı seçiyoruz. Yürütme organının başını seçmiş oluyoruz. Birinde de yasama organını seçiyoruz. Peki yargı ne olacak diye soru aklınıza gelebilir. Yargı bağımsız ve tarafsızlık ilkesiyle. Bağımsız ve tarafsız. Şimdi yargı mensuplarının, yani Hakimler Savcılar Kurulu'nun 7 üyesini şimdi Yargıtay'dan, Danıştay'dan ve barolardan gönderilen üyeler arasından meclisçe seçiliyor. 7 tanesi. Yine bu üyelerden gönderilen, buralardan gönderilen 4 tanesini Cumhurbaşkanımız seçiyor. 2 tane de Adalet Bakanı ve Müsteşar olmak üzere onlar da yine tabi üye olarak Hakimler Savcılar Kurulu'na katılmış oluyor. Yani herkes kendi görevini yapıyor. Erkler ayrılığı diyoruz ya, yasama, yürütme, yargı. Yasama ile yürütme millet iradesiyle doğrudan seçiliyor. Yargı 7 tanesi yine milletin seçtiği milletvekilleri tarafından yine Danıştay'dan, Yargıtay'dan, barolardan gönderilen, sunulan üye listesi arasından seçilmiş oluyor. 4 tanesi Cumhurbaşkanımız tarafından seçiliyor. 2 tanesi de tabii üye olarak girmiş oluyor yargı arasına. 5 yılda bir seçimlerin yapılacak olması bize ülkede bir siyasi istikrarı yakalatır. Siyasi istikrarın olduğu yerde ekonomik istikrar olur. Bakın hepiniz emektarsınız, üretiyorsunuz. Türkiye'nin ekonomisine katkıda bulunuyorsunuz. Yani hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve bu ürün meydana geldikten sonra da tabii ülkemiz adına ihracat yapılıyor. İhtiyacımız olan malzeme gerektiğinde ithal ediliyor. Ama biz tabii mutlaka ihracat bandını da artırmamız lazım. Üretimi inadına artırmamız lazım. Daha çok zenginleşmemiz lazım. Daha çok fabrika kurmamız lazım. Bunun da altlığını oluşturmamız lazım. Türkiye artık yani sadece kendi iç muhasebesini yapan bir ülke değil, aynı zamanda gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerle de milletler arası, ülkeler arası arenada bir yarış halinde. Bizim bu yarışta hak ettiğimiz yeri alabilmemiz için de istikrarlı bir yürüyüşe ihtiyacımız var. Bunun temel şartlarından biri işte bu demin saydığım siyasi istikrar. Siyasi istikrar olursa, siyasi istikrarın olduğu bir yerde dinamik bir yapı oluşur.
bu yeni anayasanın bize sunacağı en büyük avantajlardan biri dinamik bir yapının olması. Yani etkin, zamanında uygulanabilir ve takip edilir kararların verilmesi. Bu dinamik yapı oluştuktan sonra önümüz Allah'ın izniyle açık olur. Bir de tabii mali portresine de işin baktığımız zaman her seçim inanın bize 5 ile 7 milyar gibi bir rakama mal oluyor. Her seçim dönemi bu ülkeye. Şimdi 1923'te Cumhuriyet ilan oldu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti o zaman kuruldu. Yıl 2017, arada 94 yıl geçmiş ve 65. hükümet iş başında. O günden bugüne baktığımız zaman 94'ü 65'e bölersek yaklaşık 17 yılda bir, 17 ayda bir ne yapmışız? Biz hükümet değiştirmişiz. Ve seçimle meşgul olmuşuz. 17 ayda bir. Tartışmalar bitmemiş. Şimdi bir yatırımcı yatırımını yaparken kendince kısa, orta, uzun vadeli planlamalar yapar. Kısa vadede genelde hemen acil eylem planında işte projeydi, yatırım taslağıydı, yatırımdı, temel atmaydı, fabrikayı dikmeydi. Ondan sonra orta vadede belli bir üretim bandı, deneme üretimi. Ondan sonra da asıl üretime geçer. Yani bir devletin yönetimi de böyle. İş yaparken işin kurumlara yansıyan bölümünde de aynı şekilde kısa, orta, uzun vadeli planlamalar yapmazsanız çok başarılı olamazsınız. Dolayısıyla yani biz bundan önceki dönemlerde genelde hep kısa vadeli programlar yapabildik. Bazen bir temel atıyorduk. Bakın temel atıyorduk. Kim bu memlekete bir çivi çaktıysa Allah ondan razı olsun. Bir şey demiyoruz. Ama bizim ülkemizin hızlı kalkınmaya ihtiyacı var. Dedik ya kendimizi sadece iç muhasebemizle meşgul olmamamız lazım. Eğer bizim muarızlarımız ülkeler arası arenada ayaktaysa bizim yürümemiz lazım. Onlar yürüyorsa bizim koşmamız lazım. Onlar koşuyorsa bizim depar atmamız lazım. Mevcut aradaki mesafeyi kapatacağız. Daha fazla hamle yapıp ileriye atılmamız için de bu mutlaka şart. Bunun temel şartlarından biri de bizim milli birlik ve beraberliğimizi muhafaza etmemiz. Milli birlik, beraberlik deyince bakın 15 Temmuz'da biliyorsunuz ülkemize bir darbe girişimi oldu. Bir FETÖ darbe girişimi oldu. Millet ne yaptı? Topyekün milli seferberlik halinde bir direnç gösterdi. Bu şeye, harekata karşı dur dedi. Şimdi bakıyoruz yani ülkemiz bizim normal şartlarda tabii hayır oya verene de saygımız var. Hayır için çalışana da saygımız var. Ama şu da bir gerçeğimiz yani bizim. Göz ardı etmeyeceğimiz bir gerçeğimiz. Bugün Batı dünyasının tamamı yani Almanya'sı başı çekmek üzere diğer batılı ülkelerin tamamı şu anda sandıklardan hayır çıksın diye çalışıyor. Bunu bizim gizlememize, saklamamıza da gerek yok. Almanya'nın kendi televizyonu ARD her gün 2 saat Türkçe yayın yapıyor. 16 Nisan'da hayır oyları çıksın diye. Hayır oyları fazla çıksın diye. Sebep onların gözünde çok güçlenen bir Türkiye profili onların işlerine gelmiyor. Onlar istiyorlar ki biz her ne kadar NATO'nun güçlü müttefiki olsak da biz güdümlü bir devlet olalım. Artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihin geçmiş seyrinden bugüne geldiği noktada kabuğunu çatlatmış, hiçbir zaman boyunduruk altına, güdüm altına girmediği gibi bugünden sonra yarınlarda da güdüm altına girmeyecek bir ülke ve devlet. Sonra sadece biz kendi içimizde fanus gibi dünyaya kapanmış bir ülke de değiliz. Bakın bütün mazlum coğrafyalarda başı dara düşenler, sıkıntıya düşenler yani ellerini göğe açıp Ya Rabbi'ye yalvarıyorlar, yakarıyorlar. Diyorlar ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü olsun. Sebep görüyoruz, yaşıyoruz. Yani o mazlum coğrafyalarda başı dara düşmüş insanlara yardım elini uzatan, kendi milli bütçesinden en büyük payı ayırıp 10 milyar doların üzerinde ifade edilecek rakamsal değerlerle onlara yardım elini uzatan bir ülke. Dolayısıyla bizim dışa karşıda verebilmemiz için güçlü olmamız lazım. Suriye örneğinde bütün bir Avrupa 400 bin Suriyeli göçmeni alırken
Biz ne yapmışız? Biz hakikaten bu milletin ve devletin büyüklüğüne, vakarına yaraşır şekilde hareket etmişiz. Yani yanında yaralısıyla, bebesiyle, yaşlı ninesiyle, hasta annesiyle bize kadar gelip de bizden sığınma talebinde bulunan, kapımıza dayanmış, sınırımıza kadar gelmiş insanlara biz ne yapmışız? Mekanlarımızı açmışız. Ülkeye girdirmişiz, ekmeğimizi bölüşmüşüz. Kendi milli bütçemizden ciddi pay ayırarak o insanlarla da bölüşmüşüz. Allah kimseyi tabii yurdundan yuvasından etmesin. Kolay bir mesele değil. Ama biz akraba topluluğu olarak geçmişin tarihi seyrine baktığımızda Çanakkale'ye bakıyorsun. Çanakkale destanını yazanların içinde Halepli de vardı. Bağdatlı da vardı. Balkan ülkelerinden gelen de vardı. Ondan sonra Anadolu'nun dört bir tarafından gelen vardı. Dünya coğrafyasının birçok yerinden gelenler de vardı. Bunları göz önüne aldığımız zaman demek ki bu ülke hiçbir zaman dünyada içine kapanıp yaşamamış bir ülke. Kendi büyüklüğüne de yakışır şekilde hareket etmesi lazım. 16 Nisan'da tabii inşallah sandıklardan çıkacak güçlü oylarla Cumhurbaşkanımızın eli güçlenecek, hükümetin eli güçlenecek. Dolayısıyla bugün bizim karşımızda bir defans uygulayanlar, karşımızda duranlar, kendi aleyhimizde sürekli faaliyet içinde olanlar yarın eminim ki dostluk elini uzatarak, dostluk kuyruğuna girerek dostluklarını ifade etmeye çalışacaklardır diyorum. Bütün mesele eğer siz güçlüyseniz yanınızda yer alan çok olur. Ama zafiyete düşmüşseniz bu defa karşınızda olan çoğalır. Bizim karşımızda olanları çoğaltmak gibi bir lüksümüz yok. Yanımızda yer alanların sayısını çoğaltmamız lazım. Bu ülkelerle de bugüne kadar birçok noktada entegrasyonumuz var. Bugün Avrupa ile hala ticaretimizin değil mi? %50'si, 50'nin üzerindeki bir rakam hala şeydir. Avrupa ülkeleriyle. Bunun da ekseriyetle Almanya'yla ve diğer ülkelerle. Onun için hem dışarıdaki gelişmeleri takip ederken kendi gücümüzün de farkındalığıyla rehavete kapılmadan olmamız ve durmamız gereken noktaların iyi tespitiyle bizim hamleler yapmamız gerekiyor. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin. Dua desteklerinizi bekliyoruz bu manada inşallah. Milletvekili Hacı Bayram Türkoğlu'na ziyaretinden dolayı teşekkür eden Tufan Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Osman Tufan, 16 Nisan'da yapılacak referandumun güven, istikrar adına sonuçlanması dileklerini iletti. Evet. Teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim. Bizi onurlandırdık. Allah'ın hepimize sağlıklı hayat içerisinde inşallah 16 Nisan'dan sonra Türkiye ekonomisinin daha böyle şahlanacağı günler için İnşallah. Hep birlikte yolumuza devam edeceğiz. Hep Durmak birlikte yok, yola devam. Aynen öyle. Kolay gelsin arkadaşlar. Peki Allah'a emanet olun. Görüşürüz.